Idea samorządności, proszę Państwa, to jest idea, która była tworzona i rozwijana w środowisku mieszczańskim. Modernizacja w naszej części Europy, akurat w tej, w której dzisiaj jesteśmy, ta modernizacja rzeczywiście tu przebiegała pod dyktando mieszczaństwa, ale w Polsce, na ziemiach polskich, pod dyktando inteligencji, która żyła w świecie swoich romantycznych idei, w świecie rozmaitych pięknych metafor. I my dalej funkcjonujemy zamiast w świecie konkretnego mieszczańskiego konkretu, czy mieszczańskiego konkretu, w którym słowo znaczy słowo i odpowiedzialność jest powiązana z decyzyjnością, obracamy się w świecie metafor. I chciałbym tutaj Państwu zwrócić uwagę na taką metaforę. W zasadzie ta subsydiarność, która wpisana jest w Konstytucji, o której mówił Pan Senator, funkcjonuje tylko i wyłącznie jako metafora, a również bodajże artykuł 166 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej jest także ledwie piękną metaforą i to myślę, że praktycy samorządności potwierdzą. To jest ten artykuł, który mówi o tym, że za zadaniami przekazanymi samorządom ma iść odpowiedni udział w daninach. No, porozmawiajmy sobie może o subwencji oświatowej, tak? Na ile ona pokrywa wykonywanie zadań, a ja jeszcze ze swojego doświadczenia, ponieważ aktywny byłem w samorządzie województwie, mogę przypomnieć decyzję o przekazaniu organizacji transportu regionalnego, kolejowego samorządom wojewódzkim. To zdaje się była ustawa z 2003 roku. Myśmy wyliczyli, ile kosztowała realizacja tego zadania, a ile wynosił zwiększony udział w CIT-ie. Kilkakrotnie większa była ta pierwsza kwota. A więc w kraju, w którym nie przestrzega się konstytucji, bo możemy tutaj mówić po prostu o notorycznym łamaniu konstytucji kosztem samorządów, panuje po prostu strukturalna patologia. I to ona oczywiście krępuje ręce samorządom.